So, Kwenga, so wah gwaan today, Kwenga? Deh, yuh know, weh yuh a do? Him deh, yuh know, yo, everything good, sir? Yeah, man, everything good. Yeah, everything, yo, is a one a leaf more still, mi have di whole thing. 'Cause every time yuh come in, yuh bloodclaat money short to mi, yuh know. Yeah, man, yo, that's cool, man. Yuh done know seh a big album mi a, yeah, big man soon big album mi a sing down here, yuh know. Big album mi a sing, tell, watch out, yuh ready, mi ready? I'm ready fi voice, yuh know. Yuh know what to do, yuh know, 'cause be a Yeah, man, mi ready fi voice, 'cause yo, mi want my album finish up fast, yuh know, man. Well, I tell my producer, man, how I do, man. Kwenga, a big tune mi write last night, yuh know, man. What yuh song name? Chepe, man. I'm gonna voice my album and thing. We hear it out now. Done roll up that spliff ya, man, and yuh done know. See it? All a vibes with that spliff ya. Bad thing, Kwenga, man. Cheeky thing nuh come bout today. Yuh nuh talk to mi today. Cheeky thing nuh come through. Cheeky thing. No, yuh know, mi nuh see him from weh day, yuh know. Well, mi like dem leaf ya still, yuh know, bossy. But yuh know seh mi see it over one shop over deh so. I want, yeah, cheap a different price fi it, yuh know. Yeah, but yuh done know seh a boss, so we haffi support di boss thing, yuh see it? A 5 dollar yuh get one fi, yuh know. Mi nuh know yuh. I'm a $10 mi give yuh, yuh know. Yeah, dem nuh want mi fi one from di last time. Oh man, so yuh nuh run no credit round here. Yuh nuh run credit round here, man. So yuh come under di impression like a $10 fi di front up? My Marley nuh so dear. Mi have link, yuh know, mi nuh haffi sell it so dear. Yeah, but a $10 mi, yuh always a, yuh charge everybody weh come here $10. Well, maybe I trade it new. Yeah, man. So yes, bossy. Riddim ready? Riddim ready, bossy? Weh yuh a go with that? Eh? Weh yuh a go with that? No. What yuh mean? Done know mi haffi hold a vibes, man. Light up mi spliff ya first, car. Light up one, my youth. Yeah. Yuh cyaan light up no weed in here. Nobody nuh smoke in here right now. Yuh haffi go out a door go smoke, yuh know. What yuh mean? Mi nuh business weh yuh a talk bout. Yuh nuh see di equipment dem. Mi cyaan afford fi di smoke. But Kwenga, yuh nuh know seh music and weed go together, man. Yuh haffi smoke a spliff, man, before mi voice mi tune, man. What do yuh, Kwenga, man? Smoke at di same time, so yuh a go go out a door go smoke. So yuh mek Cheeky thing a drinking. So if Cheeky thing drink, why mi cyaan smoke? Drinking, dat a different something. Him drink and mi smoke. Go talk to di federal board. No, man. Mi haffi voice a tune inna Babylon. Mi haffi smoke inna Babylon before mi voice inna Babylon. A what yuh, Kwenga, man? Yo, mi haffi voice something. When yuh go a Dan One studio, yuh cyaan even lean up on dem man deh building. Why a Dan One studio this? A nuh Kwenga, a nuh Dan One studio this. Yeah, we producer, man, yeah. Follow dem man deh pattern. No smoking inna this bumboclaat. And if mi cyaan smoke when Cheeky thing come back here, and cyaan drink. And if yuh light up, yuh cyaan come back here. So yuh seh mi cyaan smoke mi spliff? No, yuh cyaan smoke it, yuh know. So mi a go hold a vibes and vibes tune. Mi nuh business. Go hold a vibes and come back. Yuh talent supposed to come naturally. Mi nuh want yuh haffi tek no additive fi sing, yuh know. How yuh mean? Weed and music go together. Yeah, when yuh a listen. Yuh ever see Bob Marley yet without him big spliff? Him cyaan sing and smoke. How yuh work dat out? Oh, that's why go out a door go smoke and come back come deh. Ah, mek mi voice mi tune and just cut. Come in and nothing with yuh, yuh know. Come and see how yuh deal with, mi see how yuh deal with Cheeky thing, yuh know. Nah waste time. Come, mi know how yuh deal with Cheeky. Mi know how yuh deal with, like how yuh deal with Cheeky thing, yuh know. Go and do yuh do, man. Alright, give mi yuh riddim. Feel I don't know you that much. No, just mek mi voice my tune, bredrin. 'Cause yo, oh. Alright, yeah. Big producer, yuh know, yuh done know, yuh know. Original Pina Colada pon di beach a Jamaica. A mi tell di gyal dem seh, yuh know, yeah, hear mi? When we come back from Gambia. Weh yuh seh, di intro too long? What kind of intro dat yuh have so long? Alright, alright. A four bar, nuh true? Yeah, man, alright. Give mi back fi right deh so, Kwenga. Yeah, man. A big tune, yuh know, Kwenga, man. That's, alright. Yuh ready again, sir? Ah, yeah. Yo, give we di chepe with di fat lappy juice dem. And di chepe with di fat center fruit dem. Give we di chepe when dem real cutie cute dem. Hold on, di man. What is chepe? What yuh mean by chepe? So, what chepe mean? So yuh nuh see Cheeky thing have him Cheeky thing, and mi have chepe. Cheeky thing sound better than chepe. Him have cheek. Why yuh puss and dog nuh have di same luck? Mi tired a dem song now, unu a come do in here and expect seh come out, come represent my. A my style dat, a so mi album a go name a chepe, mi album a go Chepelina. Explain chepe to mi. Chepe, man, a well a more than one a Chepelina dem name, man. Yuh know, but unu need fi stop come a place, come a try mek new talk, yuh know. To mi. Yo, we go Africa. Yeah, 'cause yuh know seh mi go Africa before. Alright, alright, alright. No, 'cause mi bredrin dem did go and tell mi seh, no, mi a tell yuh, Kwenga man, seh, when yuh deh a Gambia, man, yuh call di girl dem chepe, man, and when a more than one, yuh call dem Chepelina, man, and something like that. And when dem fat, yeah, when dem batty fat, yuh call it di lappy juice, man. Kwenga man. Mi nuh want none a unu bumboclaat. As a matter of fact, just mi kiss and do weh a do, 'cause mi have somebody else fi come and come check mi today. A tune mi waan fi be my album tune, and yuh a talk bout my tune nuh good enough, Quenga. Oh, yeah, like disrespect man so, Quenga. Tell mi what Chepe mean first. Chepe a di girl dem weh deh a Gambia wid di fat lappy juice dem, man. Den nuh better yuh seh dat den. Yeah, Chepe, Chepe, who can read like a sign language? Yeah, but den mi nah go wait, yuh haffi wait till mi reach down a di verse part, man, and den sitten deh, man. Alright, mek mi go bun mi spliff and forward, seen? Yeah, mek mi go, mek mi hold a vibes and forward, man. Cause yuh done know seh mi haffi vibes up, man, before mi voice. Cause a big tune, yuh know, man. Appointment, yuh know, and man come check mi, yuh know, so hurry up and do yuh thing. Alright, just give mi a minute. Yeah, Quenga. Trouble out, Quenga. Yeah, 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 man. Jah know when Marley a pull up, yuh know, mi nuh have no money a gi him bumboclaat today, yuh know, fuck. No money at all. Likkle money mi have, mi nah gi nobody none a dat today. Bloodclaat, and dem a go lef a next box wid mi too, so, oh. Yo! Yo! Alright. Deh yah, yuh know, weh yuh a seh, G? Deh yah, a yuh mi come check. Yeah, weh yuh a seh, Quenga? Yeah, everything good. Oh, studio look nice, Quenga. Yuh done know, yuh know, we a try mek it work, yuh know. Jesus, like yuh and Hungry Man fi him link up. Jah know di ting look nice. Weh yuh seh, weh my ting deh? Jah know, yuh know seh we nuh have no money fi gi yuh right now, though. Quenga, a joke yuh a joke. Di general a call yuh, don't even know to bloodclaat. A bare things all over di place. Nothing nah gwaan right now, man. Jah know, star, and di studio look so nice. Mi nah tell yuh, man. Dem food nuh must a eat, Quenga, man. Look how much box yuh a sell, man. Mi general, yuh nuh know, man, likkle man dem a owe owe mi, star. Yeah. A owe owe. Mi cyaan mek nobody owe mi a road, Quenga. A true yuh a mi G, mi deal wid yuh so, yuh know. Mi nuh have no money fi gi yuh now. Yuh cyaan lef a box di same way still, and mi deal wid yuh still. Quenga. No, family, we cyaan do dat. We cyaan, no, we cyaan work so, family. No, man, yuh haffi let off a ting, Quenga, man. Mi nuh have nothing right now, mi G. And di likkle man dem just outa di front, dem tell mi seh a your studio a mash up di place, Quenga. Yeah, but di likkle man dem a, oh, true dem a come yah, and mi a gi dem it, dem a, dem, and dem a Quenga, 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 too much talking. Mi a tell yuh seh, yuh see di leaf? A bad leaf dis, yuh know. Dem nuh know seh a Marley ting a run di ting. So what, mi cyaan get 2 fi 10 instead a 1 fi 10? Mi cyaan get 2 fi 10, boss. $5 mi sell mi ting fi all once. A $10 mi just pay. My, come outta mi bumboclaat place, man. I want you. Boss, mi just seh. My youth, a $5 fi mi ting. A $10 mi just pay, boss. Mi just give $10. Five, my, come outta, man, like yuh want. Alright, boss. Bumboclaat. Alright, boss. Just cool, man. Bumboclaat, man. Alright. My youth, I want yuh. $5 fi mi ting dem. Alright, sir. Alright, sir. And when yuh see mi a di business, come seh nothing a mi business no more, man. Alright, sir. Tomorrow ting dem. Bumboclaat, man. Yuh just a come and chat chat all kind a bumboclaat fuckery, man. Dem come around di bumboclaat fuckery, nuh one record fuckery, one smoking and all dat. Yeah, man, ting deh start. Family. Jah know, star, dem pussy, dem bwoy just come. Family. Come keep up. A really $10 yuh a sell di ting dem for? Why yuh nuh ask mi nothing bout dat, man? A my business, a mi sell dat. And $10, family, if yuh a sell di ting dem fi $10, yuh nuh must can gi mi my own. Why yuh? Mi nuh know weh him. Nah, man, a $10 yuh a sell di ting dem for, yuh cyaan gi mi my food, family. Sell di ting dem for mi. Yo, gi mi my ting, man. Gi mi my ting, bredrin. Mi nuh inna no heap a long argument no more, bredrin. Gi mi my ting. Box, man. Next time yuh come, mi deal. No, family. Gi mi my ting. Marley business nuh run so, bredrin. Gi mi my ting, family. Gi mi my ting. Alright, lad, mi nuh have no money fi gi yuh right now, yuh haffi. Family, we nah leave until we get we ting, family. As a matter of fact, we nah run nothing more until we get we ting. Cause look pon yuh studio, it nice. No, watch dat, man. Seh likkle man dem haffi run out yah a while ago. Yo, man deh, a just up mi ting. My youth, mi nuh have no money, man. That's why mi a tell yuh lef di box. Lef which box? Lef which box, family? My lad, mi nuh have no money fi gi yuh today. Yuh cyaan lef di box. Yuh know seh Marley business run, yuh know, bredrin. I done know, nuh seh my studio ting run either, but what, mi nuh have no choice. I told di man dem deal wid it more. Yo, as a matter of fact, mi nuh have no money, my youth. My lad, a weh yuh a do? Pop off. Gi mi ting, gi mi mi ting, bredrin. Gi mi mi ting. Bag, General. That's why mi a tell yuh fi lef di box, my youth. Lef which box? Gi mi mi ting. Bag, General. Bredrin, gi mi mi ting. I seh yuh a deal wid my youth. Family, gi mi mi ting. Marley business nuh run so, bredrin. Yuh think a so Marley business run? Trust mi out, General. Weh mi money deh? Mek mi see it go inna bag. Go inna bag. See mi bag yah, star, man. See nothing inna mi bag, man. Gi mi ting. Star, nothing inna mi bag. General, for real. One likkle bloodclaat money have gone wid it. So like how mi pay dem lef di box now? Lef which box? A one one yuh fi get. Yuh think Marley? So what kind of business yuh fi do when di man dem come yah? Seh yuh a go diss mi? Look how much money yuh have inna bag and yuh nuh waan gi mi my money. Yuh fi pay. My lad, lef di box, man, yuh a deal wid mi so. Yo, next time is a box yuh a go get. Come pay, yuh seh is a box yuh fi get. But lef which box? A one one yuh fi get next time. Bout box. Run weh, one one. A so yuh a deal wid my youth. Dem bumbo hole, yuh know, come round and come trust trust up mi ting and waan come sing all kind a fuckery and smoke all kind a ting. A waan one a dem come back round here and come in and come bad mi up inna mi one a bumboclaat place today. Mi cyaan believe yuh just reach out to bloodclaat. Real star. Bumbo hole, yuh see how dem mek man come in and come diss mi inna mi bloodclaat place. Man come in and come pop off pon mi. Watch mi and dem bloodclaat dem come here. Man come in and come pop off pon mi and tek mi money. A waan dem sing one more dem bumboclaat tune and come trust mi and smoke inna mi bloodclaat place. My lad, weh yuh a go? Mi nuh waan yuh come back in here, bumboclaat star. A big fuck yuh cause mi today, my lad. Yuh mek di man come in and come do all kind a fuck inna mi place. My lad, come out a mi, no bumboclaat record, no. Come out a mi bumboclaat place, mi tek out everything fi yuh pussyclaat, man. Sing out di man. Go down, man, sing out there. Sing out, man. So, man, what go there now? It's a fellow hip hop. My alma don't comprehend it. No comprehend. Bumboclaat! How many minutes we can build a bus? Yeah, yeah, yeah. Okay, man, a color TV. No. So yuh talk. Yeah, black and white TV. Black and white. White, yuh know. Come here, check it. Mi have diabetes, yuh have diabetes. That because I say mi eat sweets. Bumbo.